دونك السلام عليكم. دونك نكملو في لا سيري ديال لوتوماتيزم، يعني لي غرافسات و لي كي تشارج. دونك هنا ان اكزرسيس l'élaboration de teinture des bois réalisée à partir d'un mélange d'eau et de colorants. On utilise trois produits colorants A, B, C. Quand l'ordre de départ cycle TCY est actif, le cycle suivant se déroule. Première partie, donc remplissage de la cuve en eau jusqu'à le niveau N1. يعني غيتحل فان VCO توصل le niveau N1. donc في الغرافسات غنديرو ديبار سيكل يتحل le van VCO توصل N1. Deuxième point, simultanément, l'introduction de colorants A, B, C suivant la quantité désirée, QA, QB, QC. Chaque pompe fonctionne le temps nécessaire pour atteindre des doses souhaitées. Par exemple, la pompe PCA reste en marche tant que la condition QA est égale à 1 n'est pas réalisée. Alors, je vais la fonction A. Donc, les trois électrovents يتحلوا PCA, PCB ou PCC. يوصلوا les niveaux QA, QB, QC. Après, donc transition يتحلقوا هاد les étapes est égale à 1. ندوزو le point الثالث. Mélange de l'ensemble temporairement. Alors يتحل داك يخدم داك الميلونجور MCOL واحد certain temps. Donc في الكاي تشارج ما كتبينش شحال لو طون مي temporairement تعني هاد لو طون. Arrêt de l'agitateur et l'évacuation de colorant vers la mélangeur principal. يعني غيتحل داك لو فان VCOL تيوصل لو نيفو با N0 بار، يعني ما يبقاش مديتيكتي لو نيفو، يعني يخوى الريزرفوار. Après, lorsqu'on n'a plus de produit au niveau N0, on remplit le cuve d'eau jusqu'à le niveau N2 en reprenant l'agitation. يعني غيتحل عاوتاني الفان VCO وغتبدا l'agitation en même temps توصل le capteur N2. Après, maintenir de l'agitation momentanément, donc غيسكت الفان وغيبقى خدام غير l'agitateur pendant un certain temps. Donc momentanément تاهي راه فيها un certain temps. Après, il y a évacuation de l'eau de rinçage vers la mélangeur principal. يعني غيتحل الفان VCOL حتى النيفو با ويسالي لو سيكل ورجع لنا ليطا انيسيال. دونك هنا temporairement تعني واحد certain temps و momentanément تعني un certain temps واخا ما ذاكرينش شحال لا فالور ديالها. Alors هاد ليكزامبل دونك سي تري امبورطون في الاندستريال اللي تيكونوا فيهم هاد لي برودوي ديال الميلونج، سيرتو بزاف الشركات فيهم هاد لا برودوي مونادا او شي برودوي فيه ميلونج ديال بزاف لي برودوي entre eux و تتكون فيهم toujours la fonction A. Alors la simulation avec step 7. Donc lorsqu'on appuie sur des particles يخدم ليا الفان ديال لو حتى توصل لو كابتور N1 لو نيفو N1. Après غنخدمو 3 étapes en même temps ديال لي كولورون، كل واحد خصو يوصل لا كونتيتي QA ويحبس، الاخر غيوصل حتى هو QB ويحبس، واخر غيوصل QC وغيحبس. فهم غيدوزو ليطاب suivante. La transition est égale à 1. C'est une transition qui est toujours vraie. Donc في الغرافسات تنخليوها خاويه. Après un certain temps تيتحلوا لي فان دونك النيفو با خلينا اكسيونيه دونك داز ديريكتومون. Après يتحلوا بجوجهم حتى N2. Après تاني un certain temps غيدار الفيدونج تيوصل النيفو با ونرجعوا ليطا initial. Donc نعاودوا لا سيميلاسيون. lorsqu'on appuie sur DCY غيخدم فان ديال لو اللي غيقيس N1 يخدموا 3 لي زيليكتروفان. لي زيليكتروفان دونك 3 يوصلوا البرودوي QA, QB و QC. Après
غيوقفوه في الميلونجور ان سيغتان طون. دونك التمبوريزاتور تيحسب اللي غيساير لو طون يحسب لي. ندوزو ليطاب ليفاكياسيون افيك ميلونجور ابخي ان سيغتان طون دونك حتى للنيفو N2 après un capteur N2 après un certain temps ودرنا غير 2 secondes غيبدا الفيدون وصل ليطا انيسيال.